Vai Gigi Eccola qua, bravissimo Gigi, cosa sei? Ora facciamo otto, eh Con molta parsimonia, dai Eccola qua Gigi, va bene, va bene Sì, va bene, va bene Vai Sì, bravo Gigi Allora, amigui Elasci, venezco, venezco, venezco Vostè che cosa da sua sigaretta Bravo, Gigi Vieni, vieni Vieni, vieni Eccola qua Bravo, vieni, vieni Bravo Amigui Lecce, lecce, lecce Atento Bravo Eccola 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 Stop Eccola Bravo Grazie.